Adu dagiti sakripisyo tayo, tapno may pakita tayo kadakwada nga ay ayaten tayo ida. Isu nga ayat nga mapaneknekan. Isu nga no ibagate nga ay ayaten tayo ti anak tayo, ipakita tayo. Amen. Ti may kadwa nga puntos kakabsat ket, pamati nga umay babaen iti panagtengeg. Dito talaga ti kinaimportante na ti agtengeg, agbasa kadag iti sao ti Apo. Amen? Kunan ti San Lucas Kapitulo 7 versikulo 3, idi madamag ti kapitan, ti maipapan, ken ni Jesus imbaon na, ti sumagmamano a panglakayen a Hudyo. Panglakayen a Hudyo tapno dawaten daken kuana nga umay na agasan ti adipen na. Imbaon na ti sumagmamano a panglakayen a Hudyo. Apay ta ni Apo Jesus ket Hudyo. Amen. Anang latang imbaon DJ pada nang hentil ta amuna nga ti Hudyo kit no mabalin kiti kwadala kiti kapatpad ang Hudyo. Anya nga ta dagiti nadamag na tako nang arditi versikulo 7 nga pati San Lucas ket idi madamag ti kapitan. Kakabsat amo tayo miten nga ti gapunan no apeng may ni Apo Jesus itan. Apay gaputan na isurat da amin ditoy. Ngem idi dagiti laeng may padpadamag. Amen? Ket ada ti dua nga milagro nga naaramid ti lugar nga ayan da ita ijay Capernaum. Ti umuna ket masarakan ijay San Juan Kapitulo 4 versikulo 43. Nimrugyak nga basahin iti 46 kuna nakit kalpasan na nagsubli ni Jesus iti ili a Cana ijay Galilea. Ti lugar an na magbalinan na iti danum nga arak. Ada iti sadyay ti maysang opisyal ti gobyerno a masakit ti anak na alalaki ijay Capernaum. Nadamag na talaga nga nagdindinamag ni Apo Jesus tayon. Amen. Nadamag na asimangpet ni Jesus ijay Galilea at naggapu ijay Judea ket napan na impak pakaasikin kuha na amapan ijay Capernaum tapno paimbagyan na ti anak na nga ni matay. Sabali man dito yan kakabsat. Kinuna ni Jesus kinkuha na, no awan makita yu ang milagro saan kayo ang mamati. Apo, insungbat ti opisyal, pangaasim to umay ka, amangan numatay ti anak ko. Inkan, kinunan ni Jesus kinkuana, agbyag ti anak mo, namati ti opisyal iti sao ni Jesus ket nagawi din. At dapay lang iti opisyal iti dalan, iti insabad dagiti babaunin na ti damag nga imimbagen ti anak na. Apay kaputi imbaga, kaputi insao ni Jesus. Inkan, agbyag ti anak mo. Dinamag na no kaano naimbagan ti ubing, idi kalman kinunada. Alauna iti malayam, idi agbaaw ti gurigor na. Nalagip ti ama, aday tamit laeng nga oras iti panangibaga ni Jesus kenkuana, agbyag ti anak mo. Iti kasta namati agraman dagiti pamilyana. Dahito iti may kadwa ang milagro nga inaramid ni Jesus kalpasan ti isasangpet na ijay Galilea, manipod, Judea. Dahito lang ti may sa kada iti duang milagro nga napasamak ijay Capernaum. Dahito may kadwa nga milagro kakapsat kit masarakan ti San Lucas Kapitulo 4 versikulo 33 ti pagrugyak. Iti sinagoga at dalalaki alinuganan ti dakes nga espiritu nagikis iti napigsa
Anya ti kayat mo kada kami, Jesus at taga na Nazaret, kinunana. Umay na kami kadi, dadaelen, am mo ka, sika tinasantuan nga imbaon ti Diyos. Binili ni Jesus ti Espiritu, agulimek ka, kinunana. Ket rumor ka ita, iti dayta a tao. Tinumba ti demonyo ti tao, iti sakwanan da amin. Ket rimwarkin kuana adina inan ano. Nasdaaw da amin ket kinunada iti maysa ken maysa. Anya dagitoy asauna. At daturay ken pan nakabalin na amang bilin kadagiti dakes nga espiritu ket rumwarda. Nagsaknap iti dayta a lugar ti damag maipapan ken ni Jesus. Dayti nga lugar kakabsat ket ijay Capernaum. Amen. Gapu tananggeg na ti maipapan kadagiti milagro nga inararamid ni Apo tayo Jesus. Imay ti pamati. Amen. Kas kuna ti taga Roma, umay ti pamati babaen iti panagdengeg. Amen. Isat gapuna nga kanayon da kayo nga awisen nga kabsat. Nga agdengeg kadagiti mensahe ni Apo. Akas ita. Amen? Isut gapuna nga kanayon tayo kuma nga basbasaen iti nasantuan nga sao ti Apo. Amen? Apay tadagitoy iti sauna masabol tayo tinggen tapno umay ti pamati. Amen? Ti may katlong nga puntos kakabsat nga kahit kung nga i-share kata kayo ket ti nakaskas daaw a pamati. Di versikulo 7 kung nanakit ipapan ko pa'y adyak maikaring o may kengkay ti personal agbilin kalaeng ket umimbag do ti adipin ko. Di San Mateo kung nanakit insungbat ti kapitan saan ang masapol nga umay kaapo jak may karing nga umawat kengka iti balay ko agsao kalaeng ket umimbag ti adipin ko. Hallelujah. Anya tinakaskas daawan ni Apo Jesus. Tapos na nakit nasdaaw. Kakabsat, gapu tadaytoy nga kapitan ket Romano isuna. Haan nga Hudyo. Haan nga kabututan ni Isaac, Abraham, ken Jacob. Dagiti Romano kakabsat ket adu dagiti didyo senda nga mabalin na nga pagkararagan kuma. And awan ti duwa-duwak nga pinadas na pay dayjay apay gaputa patpatyen na gaputay ayatin na daytoy nga adipen na. Amen. Ngem awan latta tinapasamakhan nga umimbag. Hallelujah. Awan pay tinakita na nga milagro na damag na laeng, nangeg na laeng, kit gaputan nangeg na, imay ti pamati. Nang rugi nga mamati. Amen? Hallelujah. Awan pa'y tinakita na nga milagro, na damag na laeng, ngem na awatan na, di pa nakabalin nga adakin ni Apo Jesus. Nga no agsaulaeng ni Jesus ket maarami den malpasen. Kakabsat no ikal kalikuguman tayo nga adalen daytoy nga nasantuan nga sao ti Apo. Maamuan tayo nga no agsao ni Apo tayo Jesus, maagasan dagiti masaksakit ken makapagna dagiti pilay. Amen? No agsao ni Apo tayo Jesus, mapaksyat dagiti demonyo, ken mapagungar pa'y dagiti natay. Amen? No agsao ni Apo tayo Jesus, makakita manen dagiti bulsek, ken maparag-o dagiti marigrigatan. No agsao ni Apo tayo Jesus, hallelujah.
Maparag-o dagiti aglagladingit ken maisalakan dagiti mamati ken kuana. No agsao ni Apo tayo Jesus. Amen. Damagik man nga rod kakabsat. Hallelujah. Kaya't yumet ka di iti madaan iti nakaskas daw pamati. Dagiti mangayat, da kayo nga mangayat. Kas iti naadal tayo babaen iti daytoy nga kapitan dagiti Romano. Ti umuna, masapol nga agiinnayat tayo. Amen. Nga kasi pakita na kay kaditi adipin na. Nga uray adipin laeng kit iso na kit kapitan. Kapitan ken adipin kit patpat gen na. Agiinnayat tayo. Amen. Tatigagar tayo nga mangipaneknek ti ayat tayo. Isumet iti pagrubyan ti pamati tayo. Gapu iti ayat. May kadwa, itultuloy tayo nga agdingeg kadagiti nasantuan nga sao ti Apo. Amen? Dagiti testimonyo, dagiti kakabsat tayo. Han tayo nga agbabain nga agpadulong kasi ti kapitan. Di mawat itulong iti Hudyo, iti gayem na, sa napanisuna. May katlo kakabsat, patyen tayo dagiti sao, sa una ngayon surat na ditoy. Amen. Adu dagiti karkari nga agururay nga maamuan tayo nga insaon, nalpasen, insaon ni Apon. Adu dadituyen, ururayin na tayo nga manglukat, nga mangukag, nga mangbasa, nga mangipapuso, kadagito nga karina, ada amin dituyen. Amen? Insaon ti Apo. At dati pan nakabalin nga inten na kadatayo nga mamati ken kuana. At ada amin ditoy. Ada amin ditoy kakabsat. Hallelujah. Kakabsat, nagasat tayo nga mamati ken kuana. Uray di tayo nakita ti Apo. Ni Apo Jesus. Akas kinunana nga insumbat kini Tomas na malagib yun di kakabsat nga masarakan ni San Juan versikulo 20 no kapitulo 20 versikulo 29 kuna nakit kinana ni Jesus kini Tomas, mamati ka kadi gaputan nakita na nagasat dagiti mamati nupay didak makita. Amen. Kakabsat, ket tikang runaan na nga patyen tayo, ket dito'y naimbag nga damag na. Amen. Dito nga naimbag nga damag ket kakabsat, akas imbalikas ko tatayen, gapu iti kastaunay a panagaryat ti Diyos iti intero alubong. Inted na ti bugbugtong na anak niya ni Apo Jesus. Amen. Tati siya sino man a mamati ken kuana, saan amatay, nudiket, agbyag, nga agnanayon. Amen. Ta saan nga imbaon ti Diyos ti anak na dito'y lubong tapno, ukumen na ti lubong, nudiket tapno, isalakan na. Tapno, isalakan na tayo makagsal. Kit no adaman ti kayat ipay nga maamuan, no adapay dagiti kayat yung adamagin nga kapsat, ada kami dito'y kada Lunes nga agiin nadal iti dayto nga Biblia. Ket imbitaran da kayo amin. Amen? Agyaman na kapo iti panagdingig iti sao ti Apo. Diyos ti agina.